Mer door de jaore haer van hie ein pummelke. Dae krieg waal aanzien door det lekker ete. Mer leve sjat, ich frei mich, kan ich mer diëte. Rauw, rauw, rauw en alles rauw. Ich kin noe weer ein bietje 50 dinke. En 't spijt mich det ze blinkend zeen, de kleine die ouk waal zeen en de gepoetste sjuntjes die blinke. En 't spek wie det verdrinke zeen, de kleine die ouk weer zeen. En de gepoetste sjuntjes die blinke. Ach, Mariet, ich bin toch waal content huur mit die van mich. 't Is waal aaf en toe net zo gedetailleerde breilok, mer ich bin content huur. Eigelik neet. Eigelik vinj ich manne net patatte. Wieso det? Dao zeen die oetleks van de junk meistal taenge. Jao, zo is det. Jao, mer in 't ganse gehiel, Mariet, in 't ganse gehiel is 't toch tof? Jao, zeker. Jao, jao. Wo praot geer eigelik euver? Jao, wieso det dan? In 't gehiel, jao, gans in stiel. En mit ein bietje seksappeal. Mer de mins wil neet genóg, de mins wil soms waat frisse loch, dan wuurt d'r weer door nao gezoch. Eine nieje vent, eine andere vent. Mer d'r is neet mieë content. Och, de nieje haet waal waat, de zuus opins die dikke vrat. En dan höbs se 't weer gehad. Mer weej zien content mit ózze vent. Mer ein dink is d'r waat noeit wint. Det gefriemel in de bel. En dan höbbe ze gein geduld. Lök 't neet, die in de schuld. Och jao, es 't dan ouch neet lök, dan doon v'r mer gewoen telefonere, wie. Telefonere? Wieso? Jao, dao kans se mit zo'n klein telefoontje kans se hiel väöl mei, hè? Dao kans se mei sms'e en... Ich höb zo'n dink neet, man. Sms'e, Mariet, det doon v'r ouch neet aan, hè? Nae, jawaal, tuurlik waal. Sms'e, minse, sms'e, waat is det? Det is sekse. En det is sekse 's morges en 's middags en 's aoves. Nae, nae, det doon ich neet aan mei. Gank toch weer weg. Es se pas getrouwd bis, jao, of dich net kins. Mer es se al zo lang getrouwd bis wie weej, dan is 't september, maart, september, hè? Jao, net. En es d'r nog ein paar jäörkes bie is, net wie ich, dan is 't soms mit Sinterklaos. Hé, wie, dan bis se pas aan de beurt gewaes, man. Hoi, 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 hoi. Vastelaovesmaatschappij oet Straelen. V'r zölle de groetjes doon aan prins Martijn en zien adjudante. En v'r wille felicitere op de verjaardag, 5 kier 11 de Woljoes. En v'r wille mit uch same zinge. Gaon v'r same zinge? Oké. Jao, v'r höbbe nog gein stroum, v'r mótte nog ein bietje wachte, hè, effe. Oké, zoe klaor. Ich würde gerne manchen Leuten mal sagen, was sie nicht können, und zwar kreuzweise mal. Von mir aus live und mit Anlauf in Farbe auf jedem Kanal. Ich hätte gerne jede Nacht Abenteuer und jeden Tag ein neues Urlaubsziel. Ich würde gern mehr roten Vino vertragen, und zwar doppelt so viel. So, Freunde! Alles, wat ich will, alles, wat ich will, is verboje, maak dich op, kos de deur. Alles, wat ich will, alles, wat ich will, dat is dich en soms zo. Ich hätte gerne versparte Millionen, ein süßes Leben wie die Maden im Speck. Hartstikke bedank.